Ngiring titah. Wau sakadi asapunika wénten rentah baos Ida Sang Prabu. Dané né di atantu ngiring minakadi titah anggan Ida Sang Prabu. Malinggih ngiring Narapati. Dané né di atantu ngiringang minakadi rika malinggih Ida Sang Prabu. Sang Prabu raris masabda. Risampuné punika sampun sareng-sareng malinggih ring Ida Sang Prabu. Raris Ida Sang Prabu ngrentekang minakadi baos Ida. Waduh, kadi Dyah Tantri. Adi, adi Dyah Tantri jegég saja Ida, ané gumanti sayangang gelah. Tumbén jani gelah ngaksi. Nah, di temengané jani nyenapang I Déwa Nawang. Amonto suba dané patih bandé swarya ngaturang anak luh. Né jeg tumbén di temengané jani nepukin anak luh ané jegég mautama pesan. Anak istri. Listu Ayu. Nah, sing suud-suud saja gelah nyungnyung anaké buka Ida. Jeg-jegég pesan ragan adiné. Kalintang Ayu mautama, dini di jagat Betawi nyén kéto. Widya Tantri. Betén langit duur tanah. Yén rekang sakadi Pertiwimba umpamayang anaké buka gelah Ida. Man-mané di betén langit kéto umpamayang gelah. Kéto masih di duur pertiwiné. Sing ada nyén jegég pesan anak Ida. Sing ada nyaminin adi. Wina dini dereng sajebag jagat Betawi. Né suba saluiring anak istri ané ada luh-luh dini. Suting ada nyén nyaman pada indik kalistuayuan. Yuti ayu. Adi, adi Diah Tantri Déwa. Kéto masih yang dirgamayang dini di jagat Mertapadané nyén déwék adiné. Sakadi Semar Adi sekala dini di jagaté nyén dadi. Diah Tantri. Raris Sampuné mireng minakadi renteh baos Ida Sang Prabu Eswarya Dalem. Déwa Ratu Agung. Kacawis antuk dané patih. Dané nidiatang lantur matur ring Ida Sang Prabu. Inggih Ratu. Prabu luwih. Inggih Ratu, mamitang lugra tur maning matur sisip aksi sembah pangubaktin titiang. Wiaktiangan Palungguh Ratu luwih mautama pikayun Ratu. Ratu ngajum déwék titiang. Samalika yén sampun pineh-pineh indik pikayun baos angan Palungguh Ratu. Tan bina Iratu ngajum nyugjugin minakadi sikian titiang. Sané mangkin titiang matur. Inggih Ratu. Sané mangkin wénten minakadi malih tumeka atur majeng ring linggih anggan Palungguh Ratu. Napi mangkin karsayang. Samalika mangdana titiang tatas puniki ring padéwékan titiangé puniki Ratu. Napi sané jagi karsayang? Napi sané unteng baos Palungguh Ratu? Majeng ring déwék titiang Ratu. Titiang ngiring asing rasanang. Magonat. Napi sané jagi karsayang, napi sané jagi baosang, titiang sampun majanten ngiring, ngiring titah anggan Palungguh Ratu. Sang Prabu raris mangucap. Riantukan mireng minakadi baos. Riantukan mireng minakadi baos Ida Sang Prabu. Irika raris dané Dyah Tantri nyawis minakadi renteh baos Ida Sang Prabu Aiswarya Dala. Buduh, buduh adi jegég sayang I Déwa, Dyah Tantri saja I Déwa. Nitih yén rehang ring sajebag jagat Bali Dwipa kabaos, kéto masih di jagaté di gumi, ané lakar baosang gelah tekéning Déwa. Adi, adi Dyah Tantri Déwa. Nang ja melang pesan ningehang minakadi baos. Kénkén sujatané paling luung, ané paling melah dini ada di jagaté ngenteg adi. Sing ada lén to adi apang nawang. Ané paling luung sujatiné sing ada di nyaman pada nyen to adi. Ané madan matemu semara nyen to adi. Jalan, jalan jani kéto adi. Ané madan matemu semara nglawan gelah nyen to adi. Sampuné puput minakadi Ida Sang Prabu ngrentehang minakadi ten wacana. Sari Selah. Jagi nuntun minakadi media tampil. Ngranjing dados Samalika mangda prasida punika ngranjing kagedongan ring genah punika mau Ida Sang Prabu. Sampunene diatantri punika katuntun nglantur kagedongan tur maning nyinep dwara kabaos nglantur ngunci pintu. Sampune sang kalih Ida Sang Prabu kasarengin antuk Widya Tantri irika ring gedong. Wih, Déwa Ratu Agung. Masliwer punika panjak-panjak Ida, sisian-sisian Ida sané wénten irika ring sisin gedong Ida Sang Prabu. Sami. Risampuné panjak sisian Ida wénten irika ring sisin gedong. Makasami nénten prasida punika riantukan mesil punika panjak-panjak Ida makasami. Ring kanyekan sakadi asapunika, Ida Sang Prabu Aiswarya Dala ring kalaning Ida ngrentegang baos dabdab alus pisan. Adi, adi Diah Tantri Déwa. Ané jani ada yén baos gelah tekéning Déwa. Nang, nang, da cihnayang, buktiang ané jani, indik tresnan I Déwané, indik sih sumasih I Déwané tekéning gelah, to kita adi. Né suba satmaka cihnan i déwané, yén suba prasida nyihnayang ané madan tresna tekén melah. Né suba jati-jati déwa tresna tekén melah. Asapunika baos Ida Sang Prabu. Sampuné mireng minakadi baos Ida Sang Prabu, lemah lembut, alus nyunyur manis. Kacawis antuk dané Diah Tantri, taler punika daptar alus pisan. Inggih Ratu, sadurung titiang mapangatur majeng ring Palungguh Ratu, sadurung titiang ngiring Ratu, mangdana prasida mireng minakadi atur titiang. Mangdana prasida punika anggan Palungguh Ratu mireng minakadi atur titiang akidik punika Ratu. Inggih. Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sinamian. Gustin titiang, suryan titiang makasami. Wantah sakadi asapunika. Ayan-ayan angga santi adnyanaswari. Yén baosang indik murdan cerita, boya wénten Tiang dané Nidia Tantri. Putra putri. Riang tukad indik murdan crita Nidia Tantri. Luih mautama puniki patut anggén ring sajeroning wénten minakadi pratisentana putra putri makasami mangda prasida nulad indik daging crita Nidia Tantri. Bakti ring rerama. Riang tukad indik sané maosang Nidia Tantri. Riang tukad bakti majeng ira rama, i mémé lan i bapa biang lan i aji, punika wantah guru pakan déwané sané patut subaktinin. Samalih mangda prasida pageh ring kalaning makta punika ring padéwékan. Yén sampun prasida pageh, majanten kabaos suputra sané luih mautama. Kirang langkung. Sianan puri. Aduh, ritatkala wénten minakadi ayan-ayan titiang angga santi adnyana swari makasami. Nénten manut ring sajeroning saur singgih basa-basitané punika atu. Riantukan tuna kamutan mangdana lédang Ratu Gustin Suryan titiang makasami ngampurayang minakadi ayan-ayan angga santi adnyana swari. Ngiring puputang. Ratu, riantukan kabanda antuk galah puniki. Galah nénten matutin malih. Ngiring rauh iriki ayan-ayan angga santi adnyana swari. Malih titiang mapungatur majeng ring sang sujana. Sang sané wikan kabaos ring tata titi gita santi, gita wantah tetembangan santi mangdana madué manah pikayunan punika sané santi. Nika sané banget lungsur titiang, malih pisan titiang matur, nah, geng rena sinampura. Inggih, wau sané ngatur, riantukan sané wau kainin antuk nguncarang pangastungkara, ngiring sané mangkin, mangdana jangkep puniki ayan-ayan angga santi adnya swari, puputang antuk masedana parama santi. Om Santi, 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 Om.